Mak, ureueng syik lôn nyang ulôn tuan muliakan, pinah peukara judi. Wahai abang-abang lôn, 10 jaroe ateueh ulèe lôn mohon bang, lôn gadè bak droeneuh bang. Nyang ka, ka keuh ka, nyang goh bèk lé. Sebab sigöt-göt manusia bukanlah manusia yang tak bersalah, tetapi manusia yang mau taubat daripada kesalahan. Uroe nyoe tanyoe na salah, taubat kepada Allah, Allah Maha Pengampun. Hai abang lôn, ci neupike siat bak neuduek. Neubloe chip saboh B 70 ribèe. Sigoe bloe 140 ribèe dua B. Nyan dua B 10 menit maén ka abéh. Aci neubayangkan mak ngon ayah droe ka leupah geuwoe bak Allah. Mak ngon ayah droe lam kubu. Lam kubu lagèe ureueng buhuk lam laôt peureulèe keu peulampong. Lam kubu peureulèe keu pahala, nak glah buhuk ngon dosa. Neucok pèng 70 ribèe, neubloe saboh sak seumén, neuwakaf bak masjid, neuniet keu mak ngon keu yah, cukôp rayeuk manfaat. Wahai abang lôn, sadarilah dan insafilah. Teukeudi teungoh neumaén chip, trok geumpa, nyan inan meutumpok ngon bangunan-bangunan, maté neuwoe bak Allah. Tateujeuet kheun husnul khatimah. Oh. Nyang keudua, pinah lam gampông uroe nyoe zina. Nyoe zina meunyoe bak tanyoe cukôp luar biasa uroe nyoe. Terjadi zina yang pertama gara-gara pergaulan bebas identik dengan pacaran. Nyoe leubeh-leubeh tanyoe di sinoe, yo, yo. Asai malam ka meulai. Wék keunoe sini, neu kurang kali luwa satu, tarék wék-wék. Lagèe-lagèe burung tujoh dong. Itanyoe mak tabiarkan aneuk lam pacaran, mak, han seulamat aneuk bak zina, mak. Lôn peugah mak boh, han seulamat aneuk bak zina. Meunyoe ka udép lam pacaran, han seulamat. Teungku, hana peue-peue teungku, si kakak kareh ijaga droe. Ijaga droe, meunyoe lam kawan droeneuh, watèe meusapat dua, hai teupeue droe. Peulom jak cok ngon Honda raya su nyan lagèe Honda lewat bunoe. Teng, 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 teng. Jak tiga nyan. Assalamualaikum. Beudôh mak Ibril buka pintu. Waalaikumsalam. Ya Allah, nyak Safrijal lagoe. Peuna pakat Jal? Na Dek Fit, Fitri, Bang Jal ikeue. Mamak bilang bentar, Dek Fit lagi siap-siap ni. Beudôh teubiet, "Mak, izin ya, Fitri pigi bentar." "Ho jak, Nak?" "Jak u mata." "Ngapain?" "Meubikin laptop. Laptop ka rusak." Cium jaroe mak, "Mak, keu lé mak, neuk hati-hati." Peue kheun hati-hati, meuruwa jak cok alah bangai. Beudôh ék cok Honda Warrior, beudôh jak u Matang. "Mak, Honda Warrior beda ngon Super John lakoe droe jameun. Super John teuh ék likot ibeudôh keue. Warrior lham keue. Sila keue miyueb, sila likot manyang, nyoe ono beda dua, yo. Ono beda, ono." Oi, ui. Meunyoe aneuk agam ikeue, aneuk inong likot nyan, ya Allah, ya Karim tu. Hangub tu. Nyoe keu lagèe nyoe, ka pasti manyang ureueng inong, ka na sila likot leubeh manyang. Nyoe lagèe nyoe posisi ju lagèe nyoe, nyoe aneuk agam, nyoe aneuk inong. Kon manyang aneuk inong, nyoe teukeudi meurhem bak uruek, peue keunong bak ulèe sigam nyoe. Teuma meunyoe nyan keunong bak ulèe aneuk agam, kan lagèe keunong setrom listrik. Beudôh beurangkat, beurangkat, beudôh trok, trok, trok keunoe Matang jak, jak upasi jangka santai deh. Pula agam-agam meuuleue bacut. Duek beuna mak-mak jaroe, "Dek, ya bang, tahu nggak apa beda adek sama ombak?" "Nggak tahu." "Ombak tu bicahnya di pesisir pantai, adek bicah di hati abang." Astagfirullah. Nyan si inong nyan ijak kula SMA, watèe deungö haba meunan bulèe geutiek idenden. Pajan teukeujot, pajan teukeujot, pajan teukeujot, watèe ka lheueh keujadian. Ka lheueh turnamen, bola ka beureutoh, tiang gon ka patah, barô teukeujot. Iblih na aneuk sikureueng neuk. Salah saboh aneuk Iblih beunama Akwarun. Akwar hana beuet laén. Watèe meusapat sidroe ureueng inong, sidroe ureueng agam nyang kon mahram, ipruh bak keumaluan ureueng agam, ipruh bak kudok ureueng inong. Ureueng inong leuphép, leuphop, leuphép, leuphop, bum, bum. Ureueng agam ya, ekstra jos. Pajan teukeujot watèe ka lheueh ka klik. "Abang jahat. Abang merebut kesucianku. Ih, abang jahat." Wah, rumoh ka klik musoh-musoh. Geutanyong lé mak, "Fitri, pakon ka klik?" "Aneuk takon." "Bak kawoe." Awai batang. Bubuet keuh? Oh, peugah laptop. Thok peugah laptop. Bang Jal. Pakon si Jal peugah, na ubeng bungong sajan keuh. Ancung. Nyang keujeuet mak meutuwah nyoe malée kupeusan mantong nyan jaga beugöt. Hoi, jaga beugöt. Habéh. Habéh. Teungku, mah hana peue-peue Teungku kan meunyoe aneuk lôn ijak ngon Teungku. Nyan tunangan ni, Teungku nyan na gak beuet 10 thon. Ka lheueh geuba tunangan, man gak cok si kakak siat, gak ba ulok, gak tes bajée pernikahan. Ngon Teungku ka hana peue-peue nyoe. Hana peue, hana peue. Sebab Teungku hana alat sajan, hana peue, hana peue, hana peue. Hana peue. Ijak krong lam pageue krong peue peugah. Teutap hanjeuet. Man kupeue nak kheun keu Teungku kan lôn kheun keu Teungku, bék sang-sang ngon Teungku jeuet, han cit. Akwar hana cit Teungku keu Teungku yeh jameun keujadian Syekh Balsisah. Aneuk murid siribée ipo lawan, aneuk murid lawan gobnyan hana teuho pih geupo. Ujong-ujong itawan lé ureueng inong. Piléh, meuzina ngon lôn, peupoh aneuk lôn, pih jép minuman, geupiléh jép minuman. Lheueh geujép minuman geumeuzina, lheueh geumeuzina aneuk miet geupoh sigoe. Nyang ka jeuet Teungku, piôh. Wahai aneuk muda, bah meucewek kubah ilée siat, jinoe takarat bak agama. Meunyoe gata gohlom sép ibadat, bék ilée tapikat até wanita. Ingat beugöt abak lôn, agama gohlom sép bak takheun keu imum keu makmum hana pat pakék, ka galak keu aneuk gob, bék ilée Teungku. Mita ileumèe ilée, tanggong jaweueb ngon Allah paleng rayeuk. Bék teubayang lakoe sang-sang beubeuteh na péng mantong kon Teungku. Geutanyoe lakoe beumeungerti ihwal peurumoh. Trok bak tingkatan abéh halangan peurumoh lakoe muphom. Neukalon peurumoh halangan ka tujoh uroe, uroe keutujoh tanyong bak peurumoh, "Wahai peurumoh lôn, lôn kalon gata nyoe ka uroe keutujoh, ka abéh halangan." "Ya Allah, Ayah, cut bang, sang halangan lôn abéh meunoe teungoh ibeuet meugreb." Nyan meunyoe teungoh ibeuet meugreb abéh halangan, gata sama deungon abéh halangan lam watée seumayang asa. Asa wajéb seumayang, luho wajéb qadha. Teuma nyoe ka itamong meugreb, beudôh jak manoe seumayang meugreb, qadha asa dan qadha luho nyoe wajéb dipeurunoe lé lakoe. Ureueng agam iem, ureueng inong seuôt beuraya lôn tanyong, bék hana seuôt-seuôt. Seulama neumeukawen, ka padum ploh thon, aneuk ka na padum boh sapo, na geupeurunoe lakoe trok tingkat nyan? Beuraya neuseuôt, na peue hana? Ah, timang laju. Timang tapeugah teuma. Ka awai meurumpok nyan. Nyoe model Teungku, geupike ban jeuet keu lakoe na péng jeuet akad nikah ka beureh. Saya terima nikahnya Putera Meumpulai, sah, sah. Yes! Kawan, kawan, nantong Teungku. Oh, kawan. Upah rayeuk tanggong jaweueb. Peurumoh hana teu'oh seumayang tanggong jaweueb lakoe. Nyang keujeuet meutuléh bak pintoe syeuruga, "Anti haramun ala dayus." Syeuruga neupeuhareuem lé Allah keu peureuté dayus. Toh dayus nyang biarkan ahlinya tak mengerti agama. Nam phom mak? Nam phom. Ya, nyang keudua, zina. Pertama terjadi zina gara-gara pergaulan bebas. Yang kedua terjadi zina gara-gara media elektronik, HP mak. Jameun, lakée meu'ah Teungku. Meunyoe hawa that-that keuneuk filem-filem ureueng gasien, payah mita kaset lom-lom rumoh gob. Uroe nyoe hana payah mak. Hana payah. Hana payah. Hana payah. Nyang peunteng pakai 17 giga peunoh. Tu'oh keudroe, tat, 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 biar di bibir ya. Nyan tu. Bahaya that. Nyan HP nyan mak leubeh bahaya bak burung tujoh. Oh, leubeh bahaya bak jén pari ya. Meuseu na aneuk muda jép timang sihé. Aneuk dara éh lam kama nyan, meuseu lam kama nyan, aneuk dara éh ka jép kama. Aneuk agam inoe éh. Itot keumulian beujaga, sinang lam kama nyan han jaga lagu. Icok keumulian itot. He, jén pari gunong kong, gunong gurutang, meusapa gunong bakang. Ka jak sigra, ka pugoe si Fitri, aneuk bang baka. I Fitri lam kama. Deungoe keudroe, tapi meunyoe ngon HP, cer, cer. Ah, peue na, Bang? Pak keuh? Hai lam kama, Bang, Pak. Ka deungoe keuh? Gohlom. Na mutôp jeundela? Hana. Ka buka jeundela, aku tamong dalam. Nyoe na keujadian aku di Aceh, bék kupeugah pat na keujadian. Nyoe peureulée mupat meurumpang lôn untuk kupeugah. Lhée goe tamong Teungku, lhée goe kali keu lhée hana geupidin lé Allah. Na ureueng awai jak u meuseujid. Poh 5 kureueng 10 geuteubiet geujak u meuseujid, geukalon pakon sigam nyan meusawak-sawak bak jeundela gob. Ipoh rak keumah hai. Geupidin lé nyang keu droeneuh. Neuteungeut lam kama droeneuh. Aneuk meubuet. Eh, neuh beudôh tahajud, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, illallah. Lam kama, masya Allah, masya Allah, masya Allah. Lôn kupeugah mantong, nyang keujeuet nyan nyang na rumoh jeuneula aneuk dara nyang gohlom na jeureujak, neupéh jeureujak. Teukeudi hana péng ngon laih beusoe, neubloe kayèe balok limong-limong neupéh. Han seulamat di keumah neuh. Eh, abéh. Carông jih ngon droeneuh. Buka. Nyang keulhèe teujadi zina gara-gara faktor pakaian. Nyan ureueng inong kiban huköm tôb aurat ureueng inong. Ureueng inong di luwa seumbahyang wajéb tôb dua aurat. Nyang peurtama tôb beuntuk, nyang keudua tôb warna. Meunyoe uroe nyoe warna mandum ureueng geutôb. Kiban warna, bèk deuh kulét, bèk lipéh ija. Nyan mandum ureueng geutôb, tapi uroe nyoe nyang hana ureueng tôb beuntuk. Neuteubiet i rumoh mantong meubeuntuk lengkak-lengkok tuboh, raneuh mantong meulhon bak pandangan Allah. Nyan lakoe tanggong jaweueb. Lôn mohon hai para suami, watèe neumeujak ngon peurumoh neuh, watèe peurumoh isok bajèe pas badan, neuyue gantoe. Ladôm lakoe seunang keudeh peurumoh sok bajèe pas, hai lakoe. Nyan neuteubiet ngon peurumoh, badan peurumoh droen meubeuntuk lengkak-lengkok tuboh, ikalon lé ureueng ramé paki. Ubena ureueng agam keudè Bireuen geukalon ateueh badan peurumoh droeneuh. Na ya neuh watèe hana droeneuh, ijak ureueng ramé nyan u rumoh droeneuh. Hati-hati neuh. Nyang ka jeuet ureueng inong muphom. Lôn kalon uroe nyoe, ya Allah ya Rabbi, nyang baik ma alhamdulillah di Bireuen ka gèt siuroe, uroe Jumat ka pakai jakrong. Nyang paih sitiep uroe jakrong. Ladôm pih nyoe ka makai lam kalon, phôi jakrong, kacok jakrong, cok keurok, wok rok cit. Teuh geucok rok di kamu teuh beuseumpet cit. Kok glak dah. Padahai nyang hawa tanyoe ka meunan, meunoe nyang hawa. Bupati menginstruksikan ubena kepala-kepala dinas, hei mandum, keudeh bak kantô bupati. Duek rapat ngon bupati. Nyoe jeuet peugah bak ateueh nyoe. Bahwa kepala dinas mewajibkan bawahan-bawahannya berpakaian muslimah, jilbab wajib tôb selingkar dada, pakaian bèk berbentuk tuboh, bajèe cop iyup boh punggong i ateueh teuôt, bèk i ateueh boh punggong. Uroe nyoe keujadian jih kiban? Eh, kiban? Ci neu-eu, bèk sang sulet kèe ci eu. Adeueb dan eu teungku. Meunyoe roh paih lampu mirah ikeue teuh jih hana jeuem da-eu, pih adeueb teuh. Teuh baca eu teuh. Ada berat. Nyang keu lagèe nyan teupet-pet lagèe nyan peugah lé syariat Islam secara kafah. Eh, leubeh. Nyoe tanyoe nanggroe Aceh, nanggroe syariat. Allahu Akbar. Eh. Ureueng teulhon-lhon bak jalan tu, biasa macam. Tapi teumasuk gèt di Bireuen lah bacut. Na sigoe-goe WH ka razia lé. Bak gampông laén meurazia dan WH Satpol PP ya piroh-piroh leumo keudroe. Wiu, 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 wiu. Oh, cewek hana bicara-bicara. Oh, minan. Ingat teungku saboh hadis dalam Kitabul Kabair, "Idza zahara zina war riba fi qaryatin, adzanallahu bi halakiha." Apabila lam saboh-saboh nanggroe ka nyata-nyata zina, ka nyata-nyata riba, adzanallahu bi halakiha. Neupeuzin lé Allah Taala nanggroe nyan hancor. Zina nyata-nyata. Uroe nyoe ureueng jak inong-inong agam hana tham lé. Lam keudè kupi, duek inong-inong agam hana ikatan nikah, hana soe tham lé. Nyang lakoe bak peurumoh gob, nyang peurumoh bak lakoe gob, hana soe tham-tham lé. Nyan zaharat zina. Ka nyata-nyata zina. Adzanallahu bi halakiha. Geuizin lé Allah Taala hancurnya negeri. Bèk peusalah Allah watèe Allah geujok geumpa. Bèk peusalah Allah watèe Allah geujok ie laôt. Bèk peusalah Allah watèe Allah geupeutrön ie banjir. Jangan salahkan Allah. Taubat teungku dua. Kaseb. Eh, kaseb. Geujok tuboh lé Allah geuyue jaga. Kon geuyue bangga-bangga peudeuh bak gob. Maka tanyong lé Fatimah bak Rasulullah, "Ya Rasul, siapa wanita yang baik?" Neuseuôt lé Rasul, "Perempuan yang baik adalah perempuan yang merasa risih jika dirinya ditengok oleh laki-laki dan merasa tidak nyaman dikala dirinya berada di depan laki-laki. Itulah perempuan yang baik menurut Rasulullah." Ureueng nyoe bangga dia, ka peudeuh-peudeuh droe bak gob. Nyan teungku meutuah ureueng syiek lôn, meunyoe memang sembahyang ka beutôi-beutôi geutueng lé Allah, Insya Allah, perkara maksiat, baik itu judi, zina dan mabuk, akan terjaga dengan diterimanya salat oleh Allah. Han geutueng seumbahyang lé Allah meunyoe hana ilmu agama. Tôb bak masalah buleuen Rajab. Jinoe tatamong meu-15 menit treuk lam buleuen Syakban. Buleuen Syakban na saboh malam geupeunan deungon malam nisfu Syakban, di mana malam tersebut adalah malam ditutupnya buku amalan dan geubuka amalan barô. Bak malam nyan malam geupeuamphon dosa oleh Allah. Teutapi na padum-padum droe beuntuk golongan manusia nyang hana meurumpok ampunan bak malam nisfu Syakban. Di antara laén adalah ureuëng nyang durhaka deungon ureuëng syik, han akan mendapatkan ampunan. Nyang keujeuet mak meutuwah, geutanyoe lam udeb, lam udeb mak meutuwah wajéb mita limong boh ridha. Nyang peurtama mita ridha Allah, nyang keudua mita ridha gurée, nyang keulhée mita ridha mak ngon yah, nyang keupeuet mita ridha suami. Peuet boh ridha. Ridha gurée, ridha mak ngon yah, dan ridha suami. Han meurumpok ridha nyan mak, bék neumeulumpoe bahagia di akhirat. Jangankan akhirat, bisa-bisa jadi dunia pun kita takkan bahagia. Ureuëng syik adalah tempat kita, pintu syurga terbuka. Meunyoe ureuëng syik ka geuwoe bak Allah, nyan jalan untuk jak u syurga ka sempet, karena pintoe ka ubeuet teuhah. Yoh mantong na mak ngon yah, mantong terbuka lebar untuk kita masuk ke pintoe syurga. Meunyoe meunan ureuëng syik lôn, bék sagai-sagai neupuwoe até ureuëng syik. Ci coba renungkan siat, ci coba bayangkan siat. Geutanyoe malam nyoe jeuet keu ureuëng kaya, geutanyoe malam nyoe jeuet keu pejabat, geutanyoe malam nyoe jeuet keu teungku. Kita hari ini menjadi orang hebat. Yakinkanlah, kita tak mungkin hebatnya terjadi sendiri, melainkan diawali oleh kesusahan, kepayahan, pengorbanan ureuëng syik. 9 buleuen taduek lam kandongan mak ngon yah. Mak ngon yah, lam kandongan mak. 9 buleuen taduek lam kandongan mak. Hana sok ék balah teungku nyan. Teukeudi droeneuh le péng, triliun, miliar péng droeneuh, neuneuk balah jasa mak han ék. Limong boh ié nyang ro bak mak hana soe bayeue. Nyang peurtama, ié keutuban nyang bicah watée meulahirkan. Nyang keudua, ié darah nyang ro watée meulahirkan. Nyang keulhée, ié susu nyang tapiep seulama 2 thon. Nyang keupeuet, ié mata mak nyang ro geumeudoa keu geutanyoe aneuëk. Nyang keulimong adalah ié mata mak nyang ro bak tapeusakét até lé geutanyoe aneuëk, hana soe balah. Watée lahé geutanyoe tarohan nyawöng, geudidik tanyoe geuhira sato hingga dewasa teungku. Tajak sikula SD, SMP, SMA jeuet 12 thon, S1 4 thon, 16 thon teungku meutuwah. Tiep beungoh nyoe meunoe jaroe bak ureuëng syik. Uroe nyoe tanyoe jeuet keu PNS, uroe nyoe tanyoe jeuet keu pala pulan, uroe nyoe tanyoe jeuet keu toke, jeuet keu ureuëng kaya. Na peureunah tapeubuet seubalek demikian? Sebagaimana mak ngon yah meunoe tatheun jameun, inoe tabalek ata tanyoe tiep beungoh meunoe keu mak ngon yah. Na peue hana? Nyang keujeuet bék pakon tanyong pakon, pakon lôn gasien, pakon lôn udeb susah, pakon lôn udeb apoh apah. Jawabannya, geutanyoe talupakan ureuëng syik. Nyang keujeuet, neubuka mata uroe beungoh ngon doa ibunda, neutôb mata uroe seupôt juga ngon doa ibunda. Artinya ibu bapak. Ban beungoh mak teuh jiôh, yah jiôh telepon, "Ayah, mak, kiban sehat neuh?" "Sehat keuneuk hai, mak, yah doa keu lôn." Jeuet tôb yue HP. Seupôt telepon lom, "Oh, meunyoe toh, tanyoe tinggai inoe, mak teupat di geulanggang, mak teupat di judi, teubeungoh kudeb honda woe bak mak, walau ngon sikrek kueh, waneuk ié kupi tapuwoe, seunang até mak, teubuka pintoe reuzeuki." Nyang keujeuet ureuëng syik lôn, limong boh watée seumayang, hana neumeudoa keu ureuëng syik, bék neumeulumpoe teubuka pintoe reuzeuki, tak pernah ada. Nyang keujeuet mak, leubeh-leubeh droeneuh ureuëng inong, lôn mohon bak droeneuh mak. Droeneuh ureuëng inong, bék sagai-sagai neupeudurhaka kamoe lakoe ngon ma. Seubab na ureuëng inong model nyan uroe nyoe. Dikala kamoe lakoe leubeh meujok keu ma bacut ka beungéh peurumoh. Hai ma, neusyukuri bak Allah. Adak meuhana ma tuha nyan, han mungken na lakoe nyan. Uroe nyoe lakoe neucok-cok hasil lé droen sagai. Lakoe droen polisi, lakoe droen keupala sikula, lakoe droen jeuet sidroe teungku, lakoe droen peujabat, lakoe droen ureuëng hebat, pakon hebat. Buet ureuëng tuha jih, watée ka neumeukawen, ka jeuet keu lakoe droen, nyang cok hasil droen. Nyang keu jeuet bék neupeutuwoe droen keu ureuëng tuha jih. Nyang keu jeuet teuntée uroe mak meugang neukheun bak lakoe, "Ayah, hana neupeueungkot sie ayah keu mak, hana neupeueungkot sie ayah keudeh keu abu gampông." Iseuôt lakoe, "Hana péng lôn, ayah." Nyoe pat na péng ayah bak lôn, ata lôn kubah-kubah. Ayah, peuduek honda jak bloe sie kirém sie keu mak. Nyan peurumoh nyang cukup luar biasa. I Bireuen na model nyan peurumoh? Na? Malée tan. Mak ureuëng syik lôn nyang ulôn tuan muliakan, nyang keu jeuet lôn teuingat saboh ceurita, mak. Gara-gara weueh até ureuëng syik, hana meurumpok kheun kalimat la ilaha, watée tawoe bak Allah. Ceurita Alqamah, teukeudi ka lheueh neudeungoe jeuet keu bahan ulangan. Alqamah mak sidroe aneuëk muda nyang taat berbakti keu ureuëng syik cukup luar biasa. Sehingga bak saboh uroe Alqamah nyoe lakée idin bak mak. "Mak, mak pi idin keu lôn, lôn jak meuranto, gét nyoe." Oh, phon hana geubi idin, kali keudua hana geubi idin, kali keulhée. Meunyoe biet gata neuk tajak meuranto, idin bak mak neuk beumudah raseuki bék tuwoe tawoe. Gét mak. Beudôh aneuëk jak meuranto, siuroe, dua uroe, sibuleuen, dua buleuen, sithon, dua thon. Alqamah lam parantoan, irumpok raseuki bacut-bacut, hingga Alqamah ka jatoh cinta keu sidroe ureuëng inong nyang cukup lagak ureuëng inong tinggai kota nyan. Hingga Alqamah meukeuluwarga ngon dara barô nyan. Lheueh Alqamah meukawen, lagée teutôp pintoe até Alqamah keu ureuëng syik. Cukup dilupakan ureuëng syik deungon luar biasa. Hana teuingat lé keu ureuëng syik meubacut. Ibunda Alqamah tinggai kampông rasa geulisah gundah teuingat keu Alqamah. Dudoe geuteupeue bahwa Alqamah ka dimeukawen. Maka geubeudôh mak Alqamah, meunyoe surah geutanyoe di kampông, geujak punjot bu-bu, geujak bloe eungkot, geupayéh eungkot-eungkot, geubeudôh geumeuneuk jak u kota, geujak saweue aneuëk ngon Alqamah. Trok keudeh u kota, geuseutat pat rumoh Alqamah. Dikala ka trok bak rumoh Alqamah, teunyata Alqamah hana i rumoh, nyang na peurumoh Alqamah. Dibeudôh ibuka pintoe lé peurumoh Alqamah. Meunyoe bahasa geutanyoe meunoe kheun, "Lôn lakée meuáh, hana keubah péng bicah lé lakoe lôn." Dianggap sebagai peminta sedekah. Mak Alqamah ié mata beulinang geuwoe u rumoh, meucrop-crop ié mata geuwoe, weueh that-that, weueh that-that, dianggap ureuëng mita seudeukah lé meulintée. Maka mak meutuwah ureuëng syik lôn, hana treb nibak nyan Alqamah geuneuk woe bak Allah. Tiba-tiba Alqamah neupintat lé Amirul Mukminin. Biasa identik Amirul Mukminin itulah Sayyidina Umar. Maka geupintat Alqamah, "La ilaha illallah." Alqamah han tem kheun kalimat la ilaha illallah, diasék ulée Alqamah, diasék ulée. Neubeudôh sahabat neujak bak Rasulullah, "Ya Rasul, Alqamah watée kamoe yue kheun kalimah tauhid la ilaha illallah, Alqamah han geutem kheun, ya Rasul." Maka neukheun lé Nabi, "Mantong udeb dua ureuëng syik Alqamah, ya Rasul, ayah geuh hana lé, nyang na mak geuh." Beudôh jak cok mak Alqamah. Geucok mak Alqamah, geupeuduek di hadapan Rasulullah, "Wahai ibunda Alqamah, bagaimanakah kehidupan Alqamah?" Maka bak watée nyan mak meutuwah ureuëng syik lôn, geupeugah lé mak Alqamah, "Ya Rasul, Alqamah aneuëk lôn nyang paleng taat keu lôn. Alqamah aneuëk lôn nyang paleng taat keu Allah. Alqamah seumbahyang bak teupat watée. Teutapi perubahan nyan datang keupada Alqamah. Seumeunjak Alqamah jak meuranto, tinggai lam kota, imeukeuluwarga ngon sidroe ureuëng inong nyang cukup lagak, Alqamah tuwoe keu lôn, hana teuingat lé keu lôn." Meunyoe bahasa uroe nyoe mak, jangankan ditelepon, meu-WA lôn hana. Nyan ban tuwoe keu lôn Alqamah. Nyang paleng weueh até lôn, ya Rasul, watée lôn jak u rumoh, dianggap lé peurumoh jih lôn ureuëng mita seudeukah. Nyoe weueh that-that lôn, ya Rasul. Lôn bi bu Alqamah, lôn teundeuk droe aneuëk lôn nyan beugét, lôn jaga, lôn hiro Alkamah hingga dewasa. Tapi meunoe balasan Alkamah keu lôn, ya Rasul. Weueh that-that até lôn, ya Rasul." Maka mak meutuwah bak watée nyan neukheun lé Nabi, "Wahai ibunda Alkamah, neutem kheueh peumeu'ah desya Alkamah." "Ya Rasul, kon han lôn tem peumeu'ah, ya Rasul. Tapi berat rasanya, ya Rasul, karena tingkah Alkamah, sikap Alkamah nyang ka beurubah." "Meunyoe memang han neutem peumeu'ah desya Alkamah," kheun Nabi, "lôn tumpok kayée ikeue rumoh lôn, bah lôn nyang teuet tuboh Alkamah." Nyang keujeuet, sibrok-brok aneuëk, sijeuhet-jeuhet aneuëk, nyang namanya sidroe ma, han tega geukalon aneuëk disiksa lé ureuëng laén, sehingga iteubiet bahasa bak ibunda Alkamah, "Meunyoe meunan, ya Rasul, bék neuteuet Alkamah dikeue mata lôn, ya Rasul. Alkamah aneuëk lôn, ya Rasul. Alkamah aneuëk nyang paleng lôn sayang, ya Rasul. Meunyoe meunan, ya Rasul, lôn peumeu'ah ubena keusalahan Alkamah nyang meunyangkot deungon lôn." Dikeue hadapan Nabi, mak Alkamah geukheun peumeu'ah, Alkamah éh pat i rumoh langsong diucapkan kata-kata, "La ilaha illallah." Nyang keujeuet mak cukup hebat mak. Ureuëng nyang nyata-nyata keuramat lam donya hana laén, itulah sang orang tua, yaitu ibunda. Nyang keujeuet mak meutuwah nyan ceurita peusakét até ureuëng syik. Jinoe lôn peugah saboh teuk ceurita peumulia ureuëng syik. Na sidroe ureuëng beunama Uwais Al-Qarni tinggai nanggroe Yaman. Nabi neupeugah bak sahabat, "Wahai sahabat lôn, meunyoe peureulée doa gata geuteurimong lé Allah, yue meudoa bak Uwais Al-Qarni." Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasul, peue jeuet bak Uwais Al-Qarni?" Uwais Al-Qarni kon peunduduek bumi, tapi beuliau peunduduek langét. Hingga saboh seujarah, Uwais Al-Qarni geukheun lé mak geuh, "Aneuëk, na lôn mak, lôn neuk hawa that neuk jak u tanoh suci Meukah. Tapi neuk mak hana péng." "Mak, mak teunang jeuet lôn ba." Alkamah na péng bacut geusajan geujak bloe sineuk aneuëk leumo bahasa tanyoe. Sehingga Uwais Al-Qarni watée uroe geutingkue leumo, geupeuék icong bukét, watée seupôt geutingkue icong bukét, geupeutreun u yup. Sithon lagée nyan buet, aneuëk leumo nyan ka rayeuk, geupeubloe leumo lé Uwais Al-Qarni, geucok péng geupasoe lam kéh. Geutingkue mak geuh lé Uwais Al-Qarni dari nanggroe Yaman ngon tapak geuba mak keudeh u Makkah Al-Mukarramah. Nyang paleng hebat putra, di saat Uwais Al-Qarni neucok pulang lé Allah, di saat Uwais Al-Qarni ka meuninggai, geubeudôh ureuëng gampông banbandum ingin geuneuk jak seumanoe jeunazah Uwais Al-Qarni, teunyata ka na ureuëng beupasukan jubah putéh nyang seumanoe Uwais Al-Qarni. Geuneuk jak priek ija kafan, ka na ureuëng priek nyang beujubah putéh. Geuneuk salat jeunazah cukôp peunoh ka teumpat seumbahyang oleh malaikat nyang beujubah putéh. Geuneuk peutreun jeunazah lam kubu, ka na soe preh lam kubu manusia nyang beujubah putéh. Siapakah mereka? Itulah para malaikat nyang na i langét geutreun u bumoe geujak tueng jasad tuboh Uwais Al-Qarni karena memuliakan orang tuanya. Nyang keujeuet mak lôn bui sa, mak lôn bui sa. Hana dua. Geubeudôh sahabat nyan, "Ya Rasul, soe hebat mak ngon ayah?" "Ummuka." "Soe hebat mak ngon ayah?" "Ummuka." "Soe hebat mak ngon ayah?" "Ummuka." "Soe hebat mak ngon ayah?" "Abuka." Lhée boh keu mak, saboh keu yah. Mak mengandung, mak melahirkan, mak menyusui, ayah hanya mencari nafkah. Nyang keujeuet hayeu that mak, hayeu that. Lhée boh mak saboh. Lhée boh mak. Maksud lôn lhée boh na bak mak saboh bak yah. Beutôi ka lhée boh mak saboh yah teuhing that ureuëng nyoe. Mak meutuwah ureuëng syik lôn nyang ulôn tuan muliakan. Nyang keujeuet mak ingat keu peungorbanan ureuëng syik hék that-that. Mak tanggong si bungong meulu, si thon poma hana mangat bu. Neuduek neudeungon neuéh, poma hana meurasa. Guna, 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 guna mak ngon abu. Cuba, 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 takira sigeutu. Jasa po ma ngon abu hana neusoboh hareuga. Jasa po ma ngon abu hana neusoboh hareuga. Guna, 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 guna mak ngon abu. Pengorbanan ureueng syik cukup luar biasa. Ureueng syik lôn nyang ulôn tuan muliakan, jeuem ka deunyoe poh 11 lewat 20 waktu Indonesia bagian kawasan Pulau Batèe. Nyan ka tôb bak buleuen Syakban. Buleuen Rajab lewat, buleuen Syakban peugleh até, nak nyaman taibadah lam Ramadhan. Teuntang ibadah lam Ramadhan, droeneuh leubeh teupeu, toh nyang bateue Ramadhan, toh nyang bateue pahala puasa, toh nyang bateue puasa, nyan na geupeurunoe lé gurèe. Umi bacut, nyoe buleuen Syakban neupeugleh até mak. Bèk na lé iri, dengki, khianat, hasut, takabur. Karena apabila ata nyan mantong na, Ramadhan kita tak sempurna. Meunyoe Ramadhan hana sempurna, han meurumpok oleh-oleh reuh Ramadhan. Meunyoe Ramadhan geutanyoe sempurna, lheueh Ramadhan akan neujok oleh-oleh lé Allah, "La'allakum tattaqun," akan menjadi orang-orang yang bertakwa. Peue teuma teungku takwa? Ta tawadhu, kaf qanaah, waw wara. Nyang keujeuet mak, aba lôn bunoe meurunoe ileumèe fiqah, meurunoe ileumèe tauhid dan meurunoe ileumèe tasawuf. Deungon na tasawuf taturi ria. Toh teungku ria, peudeuh amalan bak gob. Lôn jak beuet na ieu lé gob, lôn jumôt jak beuet. Atau rumoh toe-toe ngon rumoh gob. Watèe beudôh malam tahajud geureuhem beuraya su na ideungoe lé gob. Nak geudeungoe lôn sampéng, lôn beudôh jumôt that tahajud, ria. Alèh nyan saboh treuk takabur, eumbong, tanyoe mandum gob kon, adak meuhana lôn na, sapeue hana paih. Eumbong. Alèh nyan saboh treuk peutrak ujub, hireuen droe keudroe. Ya Allah, lôn dubnoe sibok, asèe kuak beuet. Pakon jih nyang hana sibok, ha asèe jak beuet. Nyan, hireuen droe keudroe. Saboh treuk nyang paleng parah, hasut. Al-hasadu ya'kulul hasanu kama ta'kulun naru hatab. Hasut ipajoh keubaikan lagèe apui pajoh kayèe tho. Nyan hasut, watèe gob na nikmat, adak jeuet nikmat nyang na bak gob beugadôh dan gob nyan beugeujok musibah lé Allah. Nyan hasut. Cuntoh. Itanyoe rumoh toe-toe rumoh ngon rumoh gob. Inoe rumoh tanyoe, blah noe rumoh gob. I gob nyan ka ijak u keudè Bireuen jak bloe kolokaih barô Panasonic dua pintoe. Itanyoe taduek bak traih rumoh, takalon kolokaih barô gob. I gob barô ipuwoe kolokaih, gohlom iculok cok. Itanyoe sijuek meukhèk-khèk. Blah deh na ureueng inong janda, ka 10 thon geuduek janda. Akhé jih ka geumeukawen. Takheun tanyoe bak aneuk teuh, "Kakak, Kak ni keuh lakoe barô?" I gobnyan na lakoe barô, nyoe lakoe tuha that. Hasut teungku bahaya teungku. Nyoe nyang seuréng hasut nyoe keu teungku-teungku seuréng. Meuseuen na teungku lam gampông ban geuwoe ban geupeudong dayah. 2 thon geupeudong dayah, ék geubloe moto teungku nyan, nyan langsong lam gampông nyan na ureueng stroke laju. Peugah teungku neuk nyoe lam minggu nyoe hana beuet peugah bak mak. Pakon teungku? Teungku keuneuk jak Medan. Peue buet teungku? Jak bloe moto barô. Itanyong lé aneuk miet peue moto teungku? Teungku hawa moto Pajero Sport. Ibeudôh aneuk iwoe peugah bak mak, "Mak, kamoe hana beuet 3 minggu." Pakon neuk? Hana teungku. Ho geujak, geujak Medan. Peue buet? Geujak bloe moto Pajero Sport. Nyan langsong mak sinyak nyan. Pane péng aduh. Nyan pasti péng badan dayah. I teungku nyan lampôh ma geubloe péng gampông. Beudôh teungku jak Medan, jak bloe Pajero, hana jadeh geubloe Fortuner, geupuwoe moto Fortuner. Trok teungku rumoh nyan cupo nyan opname rumoh sakét. Langsong rumoh sakét laju. Lam detik nyan meukhab-khab laju. Langsong rumoh sakét laju. I teungku geutanyong bak ureueng sampéng rumoh, "Hai kak, sampéng dayah ho geukah?" "Ya Allah teungku, leupah don jak Medan gobnyan opname." I teungku ngon moto Fortuner barô rumoh sakét. Geupeudong moto bak ulèe kama ureueng sakét lom. Tamong dalam. "Assalamualaikum," seuôt ureueng sakét. "Alaikumsalam." "Peue sakét neuh?" "Ipeugah dokto darah 600." Oh, tinggi that neuh. 250 beujeuet cit. Ya, geuseuôt teungku nyang keuh hai kak hana lôn teupeue, baroesa ka lôn jak u Medan, ka cerita nyan nyan. Lôn jak u Medan baroesa lôn nak bloe moto saboh. Nak bloe moto Pajero, man trok keudeh meuhai that ipeugöt, hana jadeh lôn bloe. Watèe geukheun hana jadeh bloe, geupiôh siat. Ureueng sakét, bah geudeungoe hana jadeh bloe, teungoh geuéh, geubeudôh geuduek. Puléh sakét. Ludoe geupeugah lé Abi, lé gurèe, kon hana jadeh lôn bloe. Maksud lôn, hana lôn bloe lé Pajero, lôn bloe moto Fortuner, rubah geulok. Watèe geupeugah jadeh geubloe moto Fortuner, kana bak ulèe ureueng sakét komputer cék nyan, nyang na nyawöng garéh-garéh meunoe, rab tupat garéh, rab tupat. Lheueh buet geubeudôh gurèe, geubuka jeundela, geupeuleumah, "Pat moto lôn peudong." Geujeungeuk nyan moto Fortuner nyang gagah nyan. Geujeungeuk, lagak that moto teungku. Nyang watèe geuboh. Geutanyoe han tumbon, nunggu hana peue nak jép ubat tumbon, meunyoe até neubrok han tumbon. Asoe nyang kana gadôh, han tumbon. Gob na nikmat, tanyoe susah, gob bloe moto barô, tanyoe susah, gob na lakoe, ya Allah, tanyoe sakét igoe. Hana nang dong udeb. Nyang keujeuet mak meutuwah, nyoe keuh sabab lam gampông ancô keuhidupan keulompok organisasi lam gampông hana lé beusatu gara-gara peunyakét hasut. Nyang keujeuet geutanyoe beuna sifeuet tawadhu'. Peue tawadhu'? Meureundah diri. Lam gampông cukôp lagak meunyoe na sifeuet tawadhu'. Hana peugah droe hayeue, peusit gob hayeue, lôn hana hayeue. Nyan nyang beutôi. Uroe nyoe mandum-mandum peugah beutôi droe, hingga salah gob. Bèk meunan. Beudeuh beutôi gob, nak deuh salah droe. Ureueng tawadhu' adalah dikala berhadapan ngon ureueng laén, ureueng laén nyan leubeh mulia bak tanyoe. Nyan ka tawadhu' ureueng. Nyoe peugah-peugah droe tawadhu', tapi mantong anggab droe mulia, hana tawadhu'. Nyan meunan cit rumoh tangga, lakoe ngon peurumoh akan göt rumoh tangga meunyoe na sifeuet tawadhu'. Peurumoh tawadhu', lakoe tawadhu'. Ho neulakoe-lakoe nyang na deungoe dakwah malam nyoe. Bèk sabe-sabe peurumoh lakèe meu'ah bak droeneuh, malam nyoe droeneuh lakèe meu'ah peurumoh. Ha, ka geukhem, ka geukhem. Pakon lôn peugah meunan, nyoe malam Syakban, geupeuamphon dosa lé Allah buleuen Syakban. Maka, woe eunteuk lakoe beuna tawadhu', mat jaroe peurumoh. Ho teuma, na lôn ayah. Malam nyoe tapeumeu'ah lôn, 10 malam treuk tamong Ramadhan. Lôn puasa nyoe keuneuk ibadah beunyaman siat. Tapeumeu'ah salah lôn. Peurumoh tawadhu', "Ya Allah, ayah peue salah?" Na teuingat di 5 buleuen nyang ka u likot. "Pakon ayah?" "Hana sengaja lôn tampa gata u yup peuratah reuh." Hana sengaja, meunyoe sengaja u luwa jeulai po. Maka peurumoh nyang tawadhu', "Ya Allah, ayah, hana salah droeneuh ayah. Adak meukon babah lôn meucab, han mungken ayah tampa mama." Aduh. Ai, ai, inoe di keudè Bireuen na peurumoh model nyan. Jeuet peuleueh ka oi dan. Gok-gok lakèe meu'ah, mangat mantong lakèe meu'ah pun tampa gob. Nyan peurumoh nyang gèt, nyang keujeuet mak lôn peuingat malam nyoe bacut. Umi, lôn peugah saboh ceurita, ék deungoe Umi? Preh laju ié. Tuan Fatimah tanyong bak ayah, "Ya Rasul, soe ureueng inong nyang phôn tamong syeuruga lheueh geutamong Ummul Mukminin, lheueh geutamong bandum-bandum peurumoh Nabi, soe ureueng inong nyang phôn tamong syeuruga?" Geuseuôt lé Nabi, "Na sidroe ureueng inong tinggai bak binéh kota Madinah nyang beunama Muti'ah." Fatimah peunasaran mak meutuwah, geulakèe idin bak Ali, geuba Hasan keu mahram, geubeudôh geujak bak rumoh Muti'ah. "Assalamualaikum." Seuôt Muti'ah, "Waalaikumsalam." "Soe di luwa?" "Lôn Fatimah, aneuk Rasulullah." Geuplueng Muti'ah bagah-bagah geubuka pintoe. Paih geukalon sosok Fatimah dan bak jaroe Fatimah na aneuk miet agam, meukhum geutôp pintoe lom. Geutanyong lé Fatimah, "Ya Allah Muti'ah, pakon tatôp pintoe? Pakon han tabi tamong lôn?" Seuôt Muti'ah, "Fatimah, lôn lakèe meu'ah, lôn hana idin bak linto lôn peutamong ureueng agam nyang kon mahram keunoe u rumoh lôn. Ya Allah, Hasan aneuk lôn mantong ubit, adak mantong ubit nyan kon mahram lôn." Aneuk, nyan ôk nan na beda ngon tanyoe. Muti'ah aneuk miet han jeuet tamong u rumoh, itanyoe, yah aneuk miet gob, iwoe gob. Maka geubeudôh mutiah geulakée idin bak linto. Hingga na dua uroe barô jeuet tamong Fatimah lam rumoh mutiah. Teungoh geuduek-duek Fatimah ngon mutiah, geu-eu jeuem karab cot uroe, geukheun lé mutiah, "Fatimah, taduek aju ilée, bék tawoe. Lôn neujak magun peusiapan keu linto, linto lôn geuwoe cot uroe sakeue lam na sapeue na." Göt. Geubeudôh mutiah bagah-bagah geupeusiapkan matak makanan, geuhidang icong meja cukôp mangat mak. Teuma ka tuwoe lôn, aléh peue eungkôt ka tuwoe lôn. Pokok jih cukôp mangat, mangat that-that. Sehingga lheueh geumagun, Fatimah beudôh jak manoe. Lheueh manoe-manoe geusolek droe, oh, dubeureutéh lagak. Maka mak geuriwang geuduek lom ngon Fatimah. Fatimah ka teukeujot keu nyang até ho geumeujak mutiah keu lagak. Teungoh geuduek, duek, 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 ka trok geuwoe linto. Linto mutiah, "Fatimah, Fatimah, lakoe lôn ka geuwoe." Geuplueng mutiah bagah-bagah geubuka pintoe rot. Lheueh geubuka pintoe rot, nyang peurtama geulakée bak lakoe, kon peutra nyang geupuwoe lakoe, tapi pahala. Geucok jaroe lakoe, muah, muah. Hei. Ka meuhayal, ka meuhayal, meuhayal. Meuri hantom, hantom, hantom. Nyan deungoe beungoh lakoe jok. Jok. Lheueh geucom jaroe lakoe, geugandeng jaroe lakoe geupeutamong u rumoh. Neuteuoh mak gandeng jaroe? Na teuingat jameun. Lagèe nyan. Geucok peurumoh lakoe, geupeutamong dalam, geuseumanoe lakoe. Lheueh geuseumanoe, trok bak geupeusok bajèe. Lheueh geupeusok bajèe, geupeuduek lakoe bak meja makan. Geuboh bu, geucok eungkôt geuboh, geucok gulèe geuboh, geucok ie rhah jaroe, geurhah jaroe lakoe. Nyoe ban taat keu lakoe. Lôn yakin seuyakin-yakinnya, ureueng inong nyang na jak bak dakwah malam nyoe, bandum na lagèe nyan. Uroe phôn preh linto barô. Lheueh nyan lagèe soe julam. Lheueh nyan udah, "Oh, bu ka masak, teuma maju," udah. Maka lheueh pajoh bu lakoe, geubeudôh mutiah geucok sikrek kayèe. Mutiah hana geuduek ngon Fatimah, i sampéng lakoe pajoh bu geuduek sampoe lheueh lakoe pajoh bu. Geubeudôh geucok awé bahasa tanyoe, "Wahai lakoe lôn, meunyoe tingkah lôn uroe nyoe hana seunang até droeneuh, nyoe ngon kayèe nyoe neupoh lôn." Bèk lé. Mulai bunoe hana kuteumanyong bak ureueng agam meusikrek beliau. Inoe nyoe. Hai, iteukeudi tanyoe lakoe na peurumoh lagèe mutiah. Watèe tawoe ipreh pintoe rot, icôm jaroe, iseumanoe teuh, masakan ka mangat, iboh bu teuh. Alheuh nyan ipeungon lheueh tapajoh bu, tiba-tiba lheueh tapajoh bu, icok kayèe, iyue poh droe, tatem poh. Han kan? Teuma meunyoe model nyan? Adak hana geuyue pih hajok sigoe-goe dah. Teuh tawoe tantong na i rumoh. Oh, nyoe pat likot bak keudè Kak Ni. Hantom na i rumoh sigoe. Allah ya Rabbi. Astagfirullah. Buka mak meutuwah hai deungoe lé ya. Buka woe lom. Bèk lé poh padum tawoe. Poh dua tinggai droe ka woe lom. Ureueng syik lôn nyang ulôn tuan muliakan, woe lom bak soe ceurita saat nyoe, maka geukheun lé Fatimah, wajar ayah neupeugah mutiah penghuni ureueng inong nyang na di keudè Bireuen nyang ka trok jak deungoe dakwah, na hawa jeuet keu asoe syeuruga. Meunyoe hawa jeuet keu asoe syeuruga, ék neupeubuet lagèe mutiah peubuet. Inoe meunoe mantong malam nyoe bèk hana sagai, bak puntông gak geunteng, bak buta gak juléng. Nyoe malam nyoe bèk sampoe han ék that lagèe Fatimah meubacut neucok. Nyang keujeuet droeneuh mak neupeubuet lhèe macam, insya Allah suamimu melekat denganmu bagaikan lem Elteco. Nyang peurtama tugaih peurumoh peubuta lakoe. Nyang keudua cut takue lakoe, nyang keulhèe cut gaki saho han geujak. Kiban makna sidroe peurumoh peubuta mata lakoe, percantiklah dirimu secantik-cantik mungkin hingga suamimu buta mata buat wanita lain. Ya. Nyang keujeuet uroe nyoe mak lôn na ureueng inong jak bak lôn, "Teungku, pakri Teungku lakoe lôn hana uroe lalée bak kaedah cruh bada." Ingat lôn wajar kaedah budak tiep uroe geupakée. Muka meukilat-kilat sabé kana minyeuk ikeue. Nyang keujeuet mak tugaih droeneuh neupeulagak droeneuh, eu lakoe droeneuh mak u keudè Bireuen geujak, teugeue aneuk gob, teuingat keu aneuk droe, teugeue peurumoh gob, tuwoe peurumoh droe. Nyan mak peulagak droe, peulagak droe. Bèk teugeue lakoe kantô geue peurumoh tamah hék geuh. Hék i kantô, hék geumukat, lheueh geutôb keudè geuwoe u rumoh, teugeupeudoh honda geue peurumoh iduek bak trai. Ya Allah, burông pureueng nyan. Iôk lagèe sarimi maté kompor. Ibajèe daster kamoe peuek-peuek lagèe ikab lé asèe, ya Allah, ya Karim. Bèk meunan, hana patéh mak singoh uroe ci praktek. Meuseu droeneuh hana neujak bak keudè, lakoe neugeumeukat lé uroe. Biasa lakoe geutôb keudè poh 5 ataupun poh 6 nyang meukat-meukat ija. Nyan neukira aju poh 6 ka lagak neuduek ikeue rumoh. Neuboh lip, neuboh budak, neusôk bajèe cukôp lagak untuk menunggu sang suami pulang. Nyan teuguwoe lakoe geupeudong honda teukeujot kalon droeneuh. Langsong geutanyong, "Oh, oh, meujak?" "Hana, Ayah, meulagak that hi ko. Lôn preh droeneuh." Nyan geukheun lakoe, "Nyang beutôi ko, bah." Nyan lakoe bak watèe nyan lagèe boh itôk ijo pakai kuku bima kan. Hana moho deungoe habéh. Geu ka 20 thôn hi meuruwa pakon uroe nyan ko lagak hi. Ya, nyang ka jeuet peulagak droe keu lakoe. Nyang keudua, tugaih ureueng inong cut takue lakoe beucarang magun bacut, bèk teujeuet that. Cok uroe urusan magun, hai teungku, kon hana lôn magun, sapeue tan geupuwoe, peue kutagun. Breuh tok tagun, mangkuah pucôk keurundong peuleumah. Pucôk keurundong peungameng, peungameng. Nyan wiet pucôk keurundong peuleumah, hak geuwoe lakoe hana geupuwoe sapeue, tetap berikan senyuman buat suami. Hak geuwoe lakoe ho teuma na lôn ayah, hana lôn puwoe sapeue, hana raseuki kheun ayah. Lôn kok seunang até ayah ka trok neuwoe, walaupun hana puwoe sapeue. Pakon ka peugah meunan? Ai. Lakoe sampoe rumoh, ipak ka sibeuleuh lé woe. Droeneuh mantong teuntèe woe. Man paki, man paki cat uroe hana kuah, ayah teunang mamak udah masak. Peukuah, pucôk keurundong teupeuleumah. Itanyong lakoe man han mangen, yeh ayah, ikaméng bak-bak ipajoh hana goe mangen. Ya, nyang keulhèe tugaih peurumoh cut gaki lakoe, beumakna beumanja ngon lakoe. Bèk teuka tuha ka saboh saho. Abu nèk keu keudeh, ma nèk keu keudeh bèk. Nyoe malam nyoe nyang tuha-tuha woe, cukéh-cukéh lé. Hai maksud lôn, meunoe deungoe lé. Kheun lé Abu Syik, hai ho teuh, na lôn ngumpat. Tadeungoe lé keuh na peue keuneuk peugah bak gata. Na teuingat di jameun. Watèe mata muda-muda tameulét-lét di geudong-geudong jeuet bawa peulampong cah jameun peugah cerita lé. Itanyoe nyang muda-muda singoh beungoh lakoe jak keureuja, nyang jak u kantô jok tas, intat beutrok moto, beutrok bak honda, nyang jak u glé jok barang, nyang jak u keudè jok nunci buka keudè. Trok intat lakoe bak honda, com jaroe lakoe. Muah, muah. Ayah, hati-hati bak jalan beuh, doa mamak menyertaimu. Nyan lakoe langsong sijuk seuuem bak geudong. Keuneuk jak u kantô karab trok ucap kapu tingat geuh. 30 thôn ka kumeukawen. Pakon beungoh nyoe laén that. Geupeugah teungku watèe kuék beuet, 40 uroe gohlom meuninggai na tingkah laén. Tiada peue keuneuk meuninggai peurumoh droe, ya, walau. Nyang ka jeuet mak beumanja, beumanja. Beumanja ngon lakoe. Sigoe-goe duek bak kursi sofa ngon lakoe, hana ureueng wiyueb meulagu ngon lakoe. Bila kamu di sisiku, hati rasa syahdu. Teungku lakoe lôn kok beu-o geuseumayang, kiban kupeugah. Salah kupeugah geupoh ku, neupanceng ngon lagu. Sira rah pingan. Insaflah wahai manusia. Kheun lakoe meunyoe ka rah pingan, ka rah pingan, ka keu-keu geulong, ka keu rah pingan ju. Ya Allah, lakoe lôn seutrok, teungku bingkeng, ya masya Allah. Bak geulinyueng neukheun, peue neukheun. Bila Izrail datang memanggil, insya Allah habéh lagu meuninggai. Nyan mak meuduek. Na muphom umi? Oh, na muphom? Nyoe lôn kalon hi muka na mak sit ka tuha-tuha, bèk neupake-pake ngon lakoe. Nan deungoe umi? Han tamong syeuruga mi hana rida suwa, beuhayeue that droeneuh mak. Heuet that jai gaji neuh, paih tiga neuh ibadah, tapi lakoe droe hana rida keudroe han tamong syeuruga. Nyang keujeuet bèk na anggap remeh kamoe lakoe. Walaupun hi hana meu'oh saoh. Boneng, ôk keuribo, itam lagèe negro. Nyan tapak syeuruga, nyan jijok tapak aki nyan syeuruga nyan. Nyang keujeuet mak bèk neukheun sapeue keu lakoe. Nan deungoe mak, nyang keujeuet jeuet keu ureueng inong babah bèk lagèe kilang cucop. Teuh geuwoe lakoe bèk tanyong lakoe pat woe, tanyong lakoe pat woe nyan punca karu. Peusit tanyong, ayah peue ék neuh. Meunyoe tanyong pat neuwoe karu, Ayah, nyoe kutanyong, ka 3 malam poh 2 neuwoe, pat neuwoe? Hana, neuwoe keudè kupi ni. Keudè kupi soe? Keudè kupi Rusuli. Rusuli toh? Adoe Jafar. Jafar toh? Nyan meutanggok keu lakoe. Jafar, adék Abu Aleman lam Peungampoa. Abu Aleman toh, Abu Aleman ma keuh. Ha, tahu ma. Ureueng agam nyoe beusaléh that, bingkeng ujong, lôn agam, agam. Bingkon nyoe, bingkeng ujong. Nyan bangka lagèe nyan, peue neukheun. Droeneuh gak-gak tanyong, mama that, bèk meunan that. Nyang keujeuet ureueng inong bèk tanyong lakoe pat woe, tanyong ayah maunya apa. Geuwoe cok uroe ayah peue ék neuh. Ya Allah, kok grah lôn ka peugöt teh tarék. Beudôh jak u dapu peugöt tingat peurumoh kiban teh tarék. Hantom tadeungoe pih. Geucok bobok teh geuboh lam ciriek. Geucok saka, geucawa, geucok taloe, geuikat meugeuhue treuk. Itée lakoe putra teh tarék, hana habéh-habéh lé bangai. Nyan, Umi, malam nyoe lakée meu'ah bak lakoe, lakoe lakée meu'ah bak Umi. Trok neuwoe dakwah han treuk, neuleng ié keu lakoe, neuduek sampéng, neuurot fa lakoe. Sira neuurot fa neuklik. Ayah, hana treb lé ayah tatamong lam buleuen Ramadhan, ayah. Lôn ayah ka jeuet keu peurumoh droen ka 20 thon, ayah. Lôn sabe-sabe salah ngon droen, ayah. Neuyue peugöt ié maméh roh kuboh sira. Ayah, lam padum buleuen nyoe kok brat salah lôn ngon droen, ayah. Ayah neupeumeu'ah salah lôn, ayah. Neupeumeu'ah lôn, ayah. Ka peugah lé putra salah. Aku teujeuet peugah, ya. Meunyoe kupeugah pasti beungéh neuh, pasti neucre lôn. Ka peugah aju. Janji lé, oh, hana kucre, peugah aju. Ayah. Peundepu. Hana ka peugah, hana kudepu. Ayah, lôn lagèe nyoe, ayah, kan? Aneuk ku magun beu gadong HP tapi. Ayah, neupeumeu'ah lôn, ayah, lôn lawét nyoe kuselingkuh. Ikheun lakoe, aci ka ulang sigoe tu. Lôn kuselingkuh. Ngon soe? Ngon Bang Jaini. Ka treb. 3 buleuen ka ulang lom. Han lé, ayah. Lôn sadar malam nyoe, ayah, kudeungoe dakwah. Han tamong syeuruga lôn, ayah, meunyo hana ridha droen, ayah. Ya, lakoe nyang gok akai. Lakoe. Lakoe, kalon keunoe. Lakoe gok akai, jaroe peuduek bak ulèe peurumoh. Wahai peurumoh lôn, meu'ah bak lôn, amphon bak Allah, gata beujeuet keu asoe syeuruga. Umi, meuseu na lakoe lagèe nyan salah neupeugah, geupeumeu'ah, seunang neupeuhan. Mangat droeneuh. Teuma lakoe tanyoe Bireuen ék meu'ah. Rot kuhi sang. Meunyoe nyan salah neupeugah, meunurot lôn kalon hi sang. Neupeugah seulingkuh, langsong lam kotak penalti 12 paih po. Alhamdulillah. Nyang keujeuet lakoe nyang göt, lheueh peumeu'ah peurumoh, klik droe. Hana kusangka kok göt akai kah. Lheueh ka seulingkuh ka peugah bak lôn kok göt akai kah. Ayah pakon neuklik. Beukateupeue lé kah, beukateupeue. Lôn lagèe kah cit. Kah 3 buleuen, lôn 5 buleuen. Ngon soe, ayah? Ngon nyak mah awak likot keudè. Sama-sama mengaku salah dapat diperbaiki. Nyoe nyang peureulèe lôn peugah. Geutanyoe beuna sifeuet tawadhu', lakoe beumundur, peurumoh beumundur. Dan geutanyoe lakoe tamaklum peurumoh nyan si ureueng ilham. Sibuleuen sigoe trok masa ilham. Nyan teutrok masa ilham, nyak woe aju, nyak wéh aju keudeh. Bèk na sabe puk ngon ureueng ilham. Beudôh, beudôh Honda teubiet aju. Nyang keujeuet cara peuseungab peurumoh mangat péng u Dubai. Asai Dubai péng seungab keudroe. Meuseu ka 3 minggu neuteubiet hana neuwoe-woe. Neukheun neugrek, kuwoe beubaik. Hom neuh. Nyan ka ikheun hom neuh jeuet woe beudé. Hai tabeuet ié, ié mon jép. Neukheun keu hai, tamanoe-manoe aju kan, inoe tajak bak Teungku Haji tabloe méuh. Nyan langsong keu Sama Jaya. Langsong keu Sama Jaya. Trok bak keudè, kabloe méuh tah. Lôn ureueng gari jih. Ai, meunoe beungèh nyan keu jeuet ureueng inong, beungèh-beungèh ureueng inong na leumiek ujong. Muphom, ha. Muphom kan? Nyang keu jeuet bèk tapeusabe puk ngon ureueng inong. Teungoh ilhab teubiet laju. Bèk yo nyoe. Beulom rumoh-rumoh toe ngon jeurat nyan poh 12 malam langsung telepon. Ayah. Hana neuwoe. Likot ujong prek-prek. Keu jeuet mak cukup lagak rumoh tangga meunyoe saléng na ileumèe agama. Nyang keu jeuet taudép ngon ureueng meuileumèe kôb mangat teungku. Lagèe lôn pajoh bu saat nyoe dalam. Sabe-sabe ureueng meuileumèe mandum gurèe-gurèe lôn sampéng, tanyoe pajoh bu bak hidangan gob sunat tamah bu. Kon sunat pajoh bu tamah, meusalah. Sunat tamah bu, keupeue tatamah bu? Nak seunang até ureueng likot, beuti mangat masakan kamoe geutem pajoh bu. Nyang keu jeuet meunyoe ureueng carông sampéng jeuet tatamah bu. Nyoe taduek sampéng ureueng bangai, kon susah teuh. Watèe keuneuk tamah bu ka ikheun. Sang teungku gohlom lheueh bu, ha? Tameukawen ngon peurumoh bangai lagèe nyan cit. Sebab malam pertama, malam pertama. Han geubri tamong laju lam kama. Geuyue dong pintoe kama geuyue baca doa. Geuyue baca Kulhu sigoe, Falaq sigoe, An-Nas sigoe. Baca doa Allahumma jannibni minasyaitan. Baca doa nyan barô tamong. Meunyoe peurumoh muphom, "Ya Allah, lakoe lôn baca doa, bèk iganggu kamoe lé Iblih." Meunyoe roh peurumoh bangai. Lam gasoe ikheun, "Oh, bèk sama dia hinan keunoe aju." Nyang keu jeuet mandum-mandum cukup lagak meunyoe sama-sama na ileumèe agama. Nyang keu jeuet mak agama nyoe akan gèt meunyoe aneuk muda tem peureumeun keu agama. Ad-dinu biyadil fata. Agama bak jaroe aneuk mu. Nyang keu jeuet peudép beuet, aneuk muda beuna beuet, ureueng tuha beuna beuet. Leubeh lagak Islam bak jaroe aneuk muda. Contoh. Jameun ubeuen-ubeuen lôn, rata gampông, rata meulasah malam Jumat udép i Dalaé. Ar-Rahmanu jalla jalaluhu, Ar-Rahimu jalla jalla. Rata gampông, rata meulasah. Sayyiduna Ahmadu sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna aneuk muda. Jadi muadzin aneuk muda, Umi, uroe nyoe. Nyang azan ureueng tuha apa aneuk muda? Ureueng tuha. Nyan droe itu ureueng tuha. Teuma meunyoe ureueng tuha azan, seumangat teuma. Ana, ié lam kulah igrok keudroe luwa. Bak geujak pulang geubang Maghrib, aduh, ya Allah Rabbi. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya. Nyan reutak azan meunyoe roh suboh geuazan, jaga teuh. As-salatu khairum minan naum. Coba aneuk muda jadi muadzin cukup lagak, mak, meunasah kulah batèe hana pakoe. Aneuk muda azan, masya Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Iban, mangat. Si awak merdu. Peulom suboh ureueng teungeut irama leubeh tinggi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan ubena tawa madui musoh bèk lé. Nyan ureueng-ureueng nyang toe-toe kidée ngon nyoe geuduek inoe jaga keu Tuhan. Kecuali klong. Coba aneuk muda itu pun leubeh-leubeh taraweh keu Allah aneuk muda, masya Allah. Oh, duko seumangat tu. Aneuk muda dai mu hana terasa 20 rakaat. Oh, meunyoe ureueng tuha dua rakaat dan sangat 10. Saf lurus dan rapat. Allahu Akbar. Awak nyoe deungon itu seumayang. Sok demo, sok demo. Oi, wow, wow, wow. Nyan watée amin leumah lé, wah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Tapi meunyo aneuk muda ada imum, oh, mau. Allahu Akbar. Aneuk muda. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sampai waladdallin. Hai contoh. Watée amin beu raya asoe, aneuk muda suara tinggi. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Nyoe bukon? Akan jeuet didik generasi menjadi generasi yang dirindukan oleh agama. Ad-dinu biyadil fata. Agama bak jaroe aneuk muda. Wahai aneuk muda, mumat jaroe. Allahu Akbar. Dong, gurée teuma i Bireuen, teungku le i Bireuen, abu-abu, abi-abi le i Bireuen. Peugét perkumpulan ubena aneuk muda nyang meukat-meukat, nyang woe batasan keunoe u meunasah Kulah Batée, peugét peraturan bahwa wajéb ék beuet 3 minggu sigoe. Bék peubiarkan droe udeb lam bodoh, dosa nyang paleng rayeuk. Deungon na beuet, insya Allah cukup lagak udeb. Lheueh tameukawen tanyoe na tabeuet, tadong imum tateujeuet dong. Ikheun lé peurumoh, "Cut bang, neudong imum droeneuh." Lakoe dong imum, lheueh saleuem, ikheun lé peurumoh, "Cut bang, neubaca doa." Meunyoe tanyoe na tabeuet, tatu'oh baca doa. Meunyoe hana tabeuet, peue takheun? Lakée goe, syekh aju. Mami na tabeuet, "Cut bang, neubaca doa." Baca doa aju, cut bang. Sebenarnya mak meutuwah ureueng syik lôn, bunoe beungoh watée bang phon neutelepon lôn, terasa berat untuk lôn teurimong jadwal. Karena terbayang lôn meunasah Kulah Batée berbeda dengan meunasah laén nyang na di Bireuen. Para tokoh-tokoh Bireuen kebanyakan di Kulah Batée. Gurée-gurée lôn tuan na i Kulah Batée, lôn meurasa hana pede. Tapi bak malam nyoe, alhamdulillah, deungon doa gurée hom keu sang-sang lagée kon inoe. Jadi, 10 jaroe ateueh ulée, lôn mohon bak ureueng syik lôn, bak para tokoh-tokoh, gurée-gurée lôn, teupeh peurasaan lôn lakée meu'ah, ka neupeumeu'ah. Tanyoe meu'en ngon aneuk miet sibunan, mak. Ipreuk abée lam ulée bék beungéh-beungéh. Meunyoe beungéh, gohlom siap jeuet keu mak berarti. Na beungéh na, mak? Ha, mak neumeudoa keu lôn beuseuhat, ka trok lôn jak, beutrok lôn woe, buklam lôn tuan di Meulaboh. Malam nyoe hana, karena singoh beungoh safari suboh di Masjid Abu Beureueh, kemudian woe lom Pidie Jaya, poh 10 na jadwal dengan Abi Faisal, lôn pimpin zikir Abuya, Abi Faisal yang jadi peutausiah. Malam Senin singoh di Sigli, alheuh nyan beungoh Senin na acara, malam Selasa di Idi, malam Rabu Tualang Cut, tiep malam sampai malam mak meugang. Ureueng syik lôn nyang tamuliakan, sigoe treuk lôn tuan lakée meu'ah, ka neupeumeu'ah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Neubeudôh neudong tapeumulia Rasulullah, tameuseulaweuet baru tajak woe. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sekian dan terima kasih.